wang ignon pini ke itu la pusona ektor alam na je than nam lo nang alang li ke kilun ke kan ha je teng ki thek ser abang pu kali alang li ke non pir thelong arni wang petrolador ke barason thak taxi album tenalong ta actress akimi ke wa smartphone company itum ta ningkan isipen isi pusilon choji bonta itum actor ke industry long ke wang ningkan hini baksidula bonta 5 album with every time new chicks pinile thok chote penap ke bi oklo la son thak taxi la hai ke arlo su chot ke athema per thelong ke arlo su si ke chan la son la pula ben alam la pen lumeng patapli ji asai along chetong lo na well nele lo sotkuru la sinangwan pi ver lo kai tang rum halam the apuru non la pusona pora hut ni nang ke than ponji mat ili tum ki ur ponang ji la ke Samsung tiso phan itum lang lo pulute alang asitin album ta album kali data son lason si kopine talent han competition ason asitin album a short film nong ta Samsung bonta actress ka prank lason si komat pan ma Samsung long claim tang actress tum an ke an ka prank long seton claim dun tu bom la lason si bijo lek thile ka ding je nege theng tang a bol bando an ke ha bang se cherai bom la asitin video thumbnail ta isive kache prank ke actress chot laso por hud audience tum karjuji bang ke kopia story lo pukali bonta actress komat lo po ba athe Samsung actress ke lar ke chara bang ke non malamo korjang somar tum adipi ke lar ke chat pente lasi ke charla isi alam arjan adun kan arjan selam ji pulotang te producer ta akenang sot bonta Samsung di so tum Alabama bang ke teaser trailer producer tum ablu le data chok lapen ablu le des ta chok lapen ablu tanang ni kopine lamthe isi bak Samsung ti so new video is coming soon po antamilo social media long post non chithang dut po comment section to ke release date who is the heroine who is she on she playing set po aning kan wang oh lakali asitin album long actress akimi ke wan ke Samsung ti so entertainment atematum o korjang atum phan employment sikipilo o pehe lasi sorkar tum woreng hoi selam le det la hodi ar pong krak ban kelong aberta non hejong scientist tum pen kapang dak ponalan apong tin mate phongkwan ma Samsung ti so bang actor ke manje phan ka chesik konat ne pir thia kona long ke inut au korjang so kam long dun lipopu itum lamarjan langji blotang te Netflix to hormu hortar nangji potang te Amazon Flipkart to la son thak taxi itum actress akimi si ke nangji blotang te Samsung ti so entertainment do thire mangreng alam aron ka selam ji atimatum chupen actress career Samsung ti so phan le berta dop anta long da prang ji nesi nemethang amad Samsung ti so entertainment YouTube channel long nemut che dong prat pen damlo lansi chini pin lo nita kopi ko son pen si prem terang abang actor ke man mapuke prem terang abang aprang si ke Samsung ti so entertainment long si cameo mate special appearance je paklang do ladak si producer bang thek dun long lok lo lat actor man ji theng lang ju mo arnisi audience atum producer phan arjuta hai konat lo hero ke puji bonta producer bang very chalak lake ituma heroine lo hero ke majok na melo puji asitina video long ta actress ka prek athe penanso ang bongalong apiso bang apenana phan son surya sonsi aninga chithi bonta apenana bang surya arlo solong e son veda phansi aninga chithi laso pena joksi sarmara tum ta ahura dak pen ke ko jang sumara tum han message chupina ko Samsung ti so bang kachiri du nangji apora hot tangka chubirti bom love line atrena bang parjet nona bang ke ajadle punon sita long phek nang po achora bang ke tangte non komado Samsung phage than nam po nono huro ko jang sumara tum ke jong hele ri sumar arta ong sita sarmar vek nangji nangli tumta hero alom Mr. Rajkumar amen ke arjulong lo jongsi nangli ta arjulong lo potang te inut a legend Mr. Rajkumar ke all India phansi content ke pilo
non Samsung e bangke karbiang long phansi content ke wan pila jongsi Samsung ke haita kilun producing directing na thu try dun posonte charlie dun posonte alang video ta smartphone long shot kalilo kipeda phone long antak lang anu kang thongotum ana bangke nanglun lok se arjupo alang tumalong director do Narendra Engti we are saying our production long ta alang lilo mayo a director ke inugat lo join si Samsung pen Europe tang arlo solo pulute prem terang aphan hodai kok titi athe Samsung ke karbiang long Salman Khan director kam ke album direct nang po lahai huyo album ka direct bang thuke ning dok chop award ta long vek ji la pen pi vek nang po the worst director award Kithek seratum pulute anong ke cibiti kang wekji lasi prem pen Samsung tanong dulu alang tum puthot next part aphan chisik ding verlo nona bangke actress sikirina athe Samsung ke matha teng pulute langroi par tanglo atelong ajo par tanglo nimsu ke thangal le avelo latum ke nona kai chot kali muamen ke wang hudanta anong dupo ahok alang tum ke claimation thot ke maduta thekte komane actor tum ke tangka phan komane actor tum ke pirthe dang anong ko pache thangya phan komane actor tum ke actress ke launch logya phan Samsung actress ke launch bang chibit me pinlo jongsi kache baile to pute gold medal silver medal bronze medal ta amethang ha chipidet lasi pine video bang ke tang ton pon eglo lasi nang tum ador ke sono por nili video nang khang don pen che phalang no pot kurwang tu